Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 28 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. ARSA r hámla Mog bagir thair luksán. Turki Jordanor modot Siriyar cánti. Mog bagir thair noiya zulum, Rohingyar fuaindóre hátiyar dóraibór. Bormar militari bútor nakamiyabi, decóttar luksán. Malaysia, Thailandot toiyari Bormar mamala hól goríbor. Sri Lankar hátot Rohingya gireftar. Mog bagir dói toiyari fulic militari ókkolore salendar óibor aros. Myanmar Arkan State or bútottin Rohingya torfóttun hátiyar dóijjire thai ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla Mog bagi Rakhine Army loiyóna Mongdo cóoror modé din bodin lorai hálot bari aiyér buliyó Mogor thai torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna ARSA torfóttun héndilla Mog bagir thair uore hámla ókkol goijjé dé ibát Rohingya freedom fighter becá-becí zita asé dé híyanor fúañtiyóna. Mongdo hóde cóor híyanot de héndilla Arkan State or bútore alok alok zaga ókkolor modé nizor hók or right olla buli defense gorí zaibo buliyó ARSA r report mutafek zana giyé. Héndilla Mog bagir thair uore ARSA torfóttun hámla goijjé dé mamala yíanor uore ARSA torfóttun honó ekkán elan nogoríleyó muúmikká Arkan State Mongdo de Butidong de oinno cóor ókkolor bútore asé dé manúic ókkol becá-becí dór de ferecani hálotor modé mukabela gorá forer buliyó Mog bagir de siyasi thair ókkole Moge sinta gorér. Yían óiye dé RFA report. Siriyar president Assador torfóttun 25 bosór foijjonto lagatar modé ettorfiya power coup gorí decóitta ókkolore zulum de, marfit de, héndilla becá-becí kotole am de, genocide goijjé dé hálotor modé becá-becí Siriya decóitta ókkol héndilla Turki de Jordanor modé zaiyóna táikke dé héndilla refugee ókkol 30,000 uore foijjonto Turkittú héndilla Siriyar modé wafes aiccé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Jordanor bacá Abdullah torfóttu héndilla 18,000 hañsé foijjonto Siriyar refugee ókkol nizor góror modé wafes aái faijjé buliyó Siriyar modé Assador hókumotoré lamai diyóna HTS or zimmadar Interior Minister Mazinor torfóttun elan goijjé. Héndilla Siriyar president Assador hókumotor thaimor modé héndilla decóitta ókkolore zulum goijjíl dé héndilla zimmadar ekzonoré gireftar goijjí faijjé dé híyanor fúañtiyóna. Zará zulum ókkol goijjé hítarar uore kanunir torof action loibolla buli Siriyar hókumotor daittor hóttun toiyarit loibo dé híyanor fúañtiyóna. Turkir president Erdogan de Jordanor bacá Abdullah torfóttun Siriyar modé noiya cánti boni aibólla modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé RFA report. Myanmar Arkan State Mongdo cóororé Mog bagir thaye kobza goríyóna héndilla Rohingyar youth gura fuain ókkolore Mog bagir thaye bola zuri military modé loibolla becá-becí gireftar gorér buliyó Arkan State or bútottin ferecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla Rohingyar gura fuain ókkol military de Mog bagir thayor zulumor cíkar óiyona abbar noiya gorí Mog bagir thaye military modé loibolla kucíc gorédde héndilla Rohingyar gura fuain ókkol nizor janoré basaibólla buli Bangladecót zaibolla kucíc gorédde ibár modé bicí luksanor mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna. Mongdor modé asé dé iskulor mastor de elomdar fuain ókkolor nam geram ekkán loi aiyér dé híyanor modé Rohingya ókkol becá-becí iskulla fuain de endilla elomdar ókkol bicí dór de ferecani hálotor modé asé dé híyanor fúañtiyóna. Mongdo de oinno cóor ókkolor bútore Rohingyar iskulla fuain dólla de mastor ókkolla bicí janor uore luksan de dór hálotor modé mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yían óiye dé RFA report. Myanmar Military Council or toittar President Min Aung Hlaing or torfóttun aiyédde noiya bosór 2025 or modé decór razar president or nize bade bút gorí zaibo hoddé ibát honó basai fare dé héndilla hefazoti entezam nái dé yíanor uore siyasi dairor ókkol de siyasi party ókkole military uore enzam de becá-becí ferecani gorí aiyédde híyanor fúañtiyóna. Muúmikká Bormar bútore bút ói faribó dé héndilla rasta nái dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla military hélaf hátiyar dóijjire NUG de, NUCC de oinno dai ókkol óileyó military bút gorí de híbar mazé hámla gorí muúmikká luksan foóñsaibo de hálot loiyóna. Héndilla military chief Min Aung Hlaing e ádáma bazi gorí power re coup goijjé de yíanot becá becí siyasi leader ókkole military ore hosúr bonde dil mon hóraf ói aiyé de híyanor fúañti na, bút gorí no faribó de híyanor fúañti power coup goijjé de híyanor mazé decór luksan héndilla becá becí business de siyasi de elómor uore de héndilla gura gura dhoóñr ókkolottún becá becí perecanir mukabela gorá forer buli yó siyasi leader ókkole military party r bútottún enzam diyé. Yían óiye de MRT report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin loiyóna mocuwara goijjé de íbar mazé Malaysiar hókumotor torfóttun aiyédde noiya bosór 2025 or mazé ASEAN decór sóddar hísafe zimma loiyóna zaibo de íbar mazé ASEAN decór torfóttun zimma doiya hísafe Malaysiar torfóttun Thailandor furan Prime Minister re zimmagan di zaibo buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar mabelaré Thailand edde Malaysia mili hól goríbo de híyanor fúañti na ASEAN decór miliyóna fañssán corotor uore Bormar mabelaré hól goríbolla hoiyé de híyanor mazé Malaysia edde Thailand e miliyóna kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti duní decór bútore cántir torof edde democracy edde Bormar bútore asé de daib beggín loi miliyóna cántir torof edde decóitte saádde héndilla insaniyotor modot foóñsaibolla buli Malaysia edde Thailand e nozorbonti di diyan diyóna zaibor asé buli yó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Malaysiar report. Sri Lankar hókumotor torfóttun 17 ore foijjonto Rohingya refugee Myanmar Arakan State edde Bangladecor kemor bútottun zulumore bordac gorí nofarí border line e Malaysia edde Indonesia zaibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya doriya sáitor mazé rasta háranor zoriya Sri Lankar mazé foóñsai de 100 zonor bútottun 45 zon gura fuain, 23 zonor uore foijjonto maiyafuain asé de hítararé Sri Lankar hókumotor torfóttun héndilla hawai jahazor kemp elakar mazé tararé bon gorí raikké buli yó Syriar fulicor hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan goijjé. Muúmikká Rohingya hínolla buli báfa sinta gorí UN edde international daik ókkol loiyó mocuwara goríbo de híyanor fúañti na din bodin Arakanor bútottun genocide edde héndilla zulumor mukabela gorí nizor janoré basaibolla buli dalalor cíkar óiyona héndilla dec bidecót foóñsar gaidde Rohingyar uore modot goríbolla de Sri Lankar mazé foóñsai de Rohingya hínor uore yó muúmikká báfa sinta gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Sri Lanka report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi de Rakhine Army torfóttun héndilla military council ókkol, military chief ókkol gireftar goijjé de hítarar torfóttun héndilla Arakan State or bútore tinnán cóoror bútore police military ókkol asé de hítararé zoldi surrender óibolla héndilla Chapru de Meong de Aikkafor mazé asé de military ókkolore zoldi hátiyar félai diyóna Mog bagi dair hañsé surrender óibolla buli military council or zimmadar ókkol gireftar goijjé de hítarar torfóttun elan goijjé. Hátiyar surrender nogorí de óile hítarar jan luksan zaibo buli yó Mog bagi daye húciyari diyé de híyanor fúañti na héndilla Aikkafor sáitor mazé ehón military torfóttun becá becí navy jahaz loiyóna hámla goríbolla toiyari loileyó héndilla Arakan State or bútore Mog bagi dair torfóttun héndilla military council or totaluk de besakina goré de héndilla mal saman ókkol gireftar gorér ar hítararé kanunor torof action loibo buli yó hoiyé. Arakanor bútore military saman no besibálla buli Mog bagi dair fulicor torfóttun tuwaiyóna action loibolla kanunor torof elan goijjé. Yían óiye de Myanmar RFA report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.